Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, membership master list sanitation ipapautob kan Alba Electric Cooperative. Dengue cases sa Kabicolan nag-itaas sa enot na 8 bulan ngunya na taon sigun sa DOH Bicol. Selebrasyon ka National Crime Prevention Week mapuon sa Setyembre 1. Tercer distrito kan Albay kasabay sa nationwide launch kan Tulong Eskwela program na itinalaan Agosto 30 asin 31 sa mga banwaan kan ginubatan asin Libon. Sa lado nasyonal, House Speaker Romualdez tanawan ni doon ang importansya kan edukasyon sa pag-uswag kan nasyon. Alice Guo asin Cassandra Ong kinasuhanin money laundering. Supply asin demand kan illegal na droga mas lalong nagkukusog kada bes na kan panahon ng Kapaskuhan asin eleksyon. Dating Health Secretary Francisco Duque III asin Lloyd Christopher Lau kan DBM Procurement Service sinangatanin kasong kriminal. Sa ibang nasyon may iwasan na pagbaha sa India, 28 katawo ang nagadan. Baretang sports, Blackwater pinasupgan ang Hinebra matapos nindang daugon ini sa indang laban na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium sa nagpapadagos na PBA Governors Cup. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Magkakagawa ni Membership Master List Sanitation ang Alba Electric Cooperative sa programang Aleconnect sa DCGB. Sinabi ni Aleco Member Services Division Chief Joanna Candy Apostol na katayuan kanina magkaigwanin may establish ang kompletong listahan kan member consumers asin masiguro ang clean, orderly asin peaceful conduct kan eleksyon, general membership assembly, district meetings, referenda asin information and education campaign. Sinabi ni Apostol na ang sanitation base sa memorandum number 2014-006 kan National Electrification Administration mantang an outdated member consumer records an primary focus kan sanitation effort. Nagkapara sa ibig officer digdi an correction kan na billing name kung saan ang member, ang mga miyembro dapat magsumitir nin kompletong application form na available sa mga Aleco offices kan probinsya kasabay ang valid government ID na nagpapailing nin tamang pangaran. Mientras tanto, kasabi mandigdi ang pagkambyo kan billing name dahil sa pagkagadan kan miyembro konsumidor. Pigahaga digdi ang accomplished application form, death certificate kan nagadan ng miyembro consumer mantang kung daiman available ang death certificate, pigaako ang barangay certificate na minapatutuo sa pagkagadan kan miyembro. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nanutaran ang paglangkaw kan dengue cases sa Bicol Region sa enot na 8 bulan ngunya na taon. Sa sarong pahayag, sinabi ni Department of Health, Bicol Center for Health Development Medical Officer 3, Mildred Tianes, na magpuon kan Enero 1 sagkod Agosto 17, 2024 na irehistro ana sa 1,386 na mga kaso kan dengue na mas halangkaw nin 78% kumpara kan nakalihis na taon. Piglinaw kan opisyal na an
nasabing datos hali sa mga Sentinel hospitals as in ipakasabay ang mga nagpakonsulta sa mga pribadong ospital. Sa kaparehong panahon, nakapagrehistro nin siyam na dengue-related deaths. Sa ibong kaini, sinabi ni Chanes na daiman dapat mahadit ang publiko dahil ka nakalihis na taong 2023. Naka-esperyensya nin El Nino kung kaya hababaan mga nairehistrong kaso ka nasabing helang. Dagdag pa niya na daipa man kaipuhan na magdeklarar nin outbreak dahil kontrolado pa ang sitwasyon kan dengue cases sa Kabikolan. Naging matriyumpo ang First Regional Protected Area Conference kan DNR sa Legazpi City. Ini may temang Building Interdisciplinary Collaboration with partner organization and local stakeholders towards enhanced biodiversity and protected areas. Ang pagtiripon may katuyuhan na magkasararo ang mga ahensya de gobyerno, non-government organization, komunidad as iba pang stakeholder para masiguro ang padagos na pagpreserbar kan diverse ecosystem kan Kabikolan. Ini inatenderan kan local government unit kan Bulusan, Sorsogon sa pangingenot ni Alkalde Michael Goysayco, Tourism Regional Director Herbie Aguas, Access and Benefit Sharing Project National Project Manager Anthony Foronda, representante kan ABS Project Communication Officer Orange Happy Galanay Umingan, World Wildlife Fund Program Manager Manuel Narvades, Energy Development Corporation Bachman Corporate Relation Division Head Ed Jimenez, sinibapa. Ang ARPAC nagserbi bilang dynamic platform para sa karambyuan ng mga kaisipan, sharing man success stories as in best practices sa management protection as in conservation kan protected areas sa Bicol. Kasabay ang 3rd District kan Albay sa paglansar kan Tulong Eskwela Program sa Bilog na Nasyon, napigtalaan Agosto 30 asin 31, 2024. Sigun kay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo, na komitido siyang i-maximize ang numero kan pamilya kan mga senior high school na mabinipisyaran kan inisyatibo. Nag-kick off sa 3rd District kan Albay ang programa sa ginubatan, kasuhapon asin ngunya na aldaw sa Libon Albay naman, kasabay kan iba pang probinsya sa bilog na Pilipinas. Sinabi ni Kong Didi Cabredo na parte kan padagos na espuersos kan para suportaran ang edukasyon, ang gobyerno nasyonal sa lindong kan liderato ni Presidente Bongbong Marcos Jr. as in House Speaker Martin Romualdez sa pakikipagtabangan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Mataon tabang pinansyal sa mga magurang as in guardians kan mga naka-enroll na estudyante kan senior high school para sa school year 2024 to 2025. Sigun pa kay Kong Didi Cabredo na positibo si Presidente Marcos as in Speaker Romualdez na ang AKAP Tulong Eskwela Program epektibong masisimbagan ang pangangaipo kan mga estudyante sa bilog na Pilipinas. Ang tabang pinansyal maghahali sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP kan DSWD na nag-aasigurar na ang mga makakapasar sa kriteria kan programa, lalo na ang mga low income o minimum wage earners makakaresibin nin ayuda. Sinabi ni Kong Didi Cabredo na ang Tulong Eskwela Program parte kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikatulong State of the Nation Address o SONA kung sain ini nangapoda nin reforma sa edukasyon. Iba pang detalles kan Bareta. Nakikisumaro ang Police Regional Office 5 sa selebrasyon kan National Crime Prevention Week na pupunan sa aga sa Code September 7. Ngunya na taon, sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, ang tema ngunya na taon iyo ang kabataan tarana sa crime prevention kay Isaka, kung sain tampok sa selebrasyon ang dakulang papel kan mga kahobenesan para sa mas ligtas na komunidad. Ang sarong simanang selebrasyon kung pesto nin mga seminar, workshop,
Community Outreach Program para maedukaran asin matauanin puder ang mga jóvenes ang NCPW sa rong pagarumdom na ang crime prevention sa rong pinagsirarong esperso sa paagi kan suporta asin pagkakasiraro kan pulisya, kabataan asin komunidad. Ipig-anunsyo kan Diocese kan Legazpi o Diocese kan Legazpi na maabot ang bangkay ni Reverend Father Bernard Belen Banyares sa Bicol International Airport o BIA sa Daraga Albay sa Setyembre 2, 2024 alas 6 nin pagkabanggi. Hali sa aeropuerto dadarahonan sa iyang bangkay sa Diocesan Shrine and Parish Church kan Saint Padre Pio sa Rawis, Legazpi City mantang bukas sa publiko ang pagtaonin galang asin pag-atang ning pangadji sa sa Setyembre 3. Sa Setyembre 4, ibabalyo ini sa residensya kan sa iyang pamilya sa Mora Street, Libod, Bakakay, Albay. Ang funeral mass gigibuhon sa Setyembre 6 alas 9 nin aga sa Parish Church kan Saint Rose of Lima sa Bakakay, Albay asin isusunod ang sa iyang interment. Matatandaan si Father Banyares binawian nin buhay kan Agosto 9, 2024 sa Baton Rouge, Louisiana. Siya namundag kan Nobyembre 23, 1966 sa Bakakay, Albay asin naordinahan bilang dikon kan Disyembre 8, 1991 asin naordinahan bilang padi kan Mayo 22, 1993. Siya nagsirbi sa nagkapirang parokya kan Legazpi Diocese kasabay ang St. Nicholas of Tolentino sa Malinao, Our Lady of Assumption Parish sa Daraga, St. John the Baptist Parish sa Kamalig bantangan sa iyang final assignment bilang pastor sa St. Padre Pio Parish sa Rawis, Legazpi City. Kan taong 2022, siya nagpoon bilang mission priest sa Diocese of Baton Rouge asin duman binawian nin buhay. Katakod ka ini hinagad ni Obispo Bong Bailon sa gabos na paratubod na sabayan sinda sa pangadji asin rumdumon na may pasasalamat sa buhay na ipighiras ni Father Bob na nagserbi sa Legazpi Diocese nin may hararom na pagdibusyon. Gigibon ang pagbendisyon sa bagong altar asin bagong may pairahay na simbahan kan San Ramon Nonato Parish at Barangay Tagas, Daraga Albay kasabay kan selebrasyon kan kapistahan ni San Ramon Nonato Ngunyana Aldao. Sigun sa kura paroko kan nasabing parokya na si Father Dave Ramoso, alas 9 nin aga pupuunan ang misa kung selebrada na panginginota ni Vicar General for Administration kan Legazpi Diocese na si Monsignor Chris Bernarte pagariba ang mga kapadean. Diyan na alas 11 nin pagkaudto ang bunyag. Alas 5:30 ang fiesta mas na panginginota ni Father Aaron Liasos mantang janabanggi ang prosesyon. Mientras tanto, nagpahag din pasasalamat si Ramuso sa kabos na porok sponsor kan kada barangay kan Tagas asin ang padagos na nagtatabang na marealisar ang pagpairahay kan simbahan ni San Ramon Nonato sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Arestado kan mga otoridad ang sarong persona na nahahampang sa patong-patong na kaso sa Verac, Catanduanes. Sigun kay Police Major M. Sol Icawat, hepe kan Verac Municipal Police, nahahampang ang akusado sa sarong count nin acts of lasciviousness, 2 kaso nin sexual abuse, asin 2 kaso nin statutory rape. Napag-araman na kan Abril, ipigsaangat ang kaso alagad na haluyan sa pagproseso sa korte. Sigun sa hepe na sarong persona man sana ang biktima kan akusado, nagluwas sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad na sarong paratukdo na absent without official leave o awol ang nasabing suspect sa sarong universidad kan Catanduanes. Sa ngunya, nasa kustodiya na ini kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Dahil nakapalag sa mga otoridad ang sarong 29 anyos na lalaki kan ani dakopon kan mga otoridad sa Legazpi City. Sigun kay Legazpi City Police Station Chief Investigator, Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nadakop ang ipinangaranan na sospechado matapos iserbi ang mandamento de aresto na ipinaluwas ni RTC Branch 6 Judge Elmer Lanoso.
dalan sa kasong enot ng isinangat sa suspitsado na qualified theft na paramedics na pinalibre kan makapagpiyansa sa kadadad na 40,000 pesos. Sa ngunyan, ang suspitsado nasa kustudya na kan Legazpi PNP mantang pigalat na sana an orden kan korte kuno arin ibabalyo nin presuhan para sa magkakanigong aksyon. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagservisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantesda asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan.
kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Tanawan ni duo ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang importansya kan edukasyon para mapakusog ang masunod na henerasyon asin sa pagsulong kan kauswagan kan nasyon kasabay kan paglansar kan administrasyon kan bagong social amelioration program para matabangan ang mga magulang kan mga estudyante sa senior high school. Sigun kay Romualdez, puon pa sa nani kan sarong programang plano ninda ang gibuhon na pangmahaluyan sa mga magulang kan senior citizens lugod o sa mga magulang kan mga senior high school lugod may balyo sa triyumpo ang mga namamutan ng mga aki. Sinabi pa niya na kaibanan ang mga magurang kan gobyerno sa pag-abot sa triyumpo kan nakaaging aldaw sabay-sabay na inilansar ang tulong eskwela program sa 220 mga lugar sa nasyon. Ang lambang lugar igwang 3,000 na magurang na maresibi nin tabang finansyal hali sa ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP kan Department of Social Welfare and Development asin dagdag na 3,000 na magurang na tatabangan sa araram kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD kan Department of Labor and Employment. Ang mga beneficiaryo kan AKAP maresibi din tig 3,000 pesos asin ang mga beneficiaryo kan TUPAD na nagtatrabaho nin 10 aldaw maresibi nin 5,000 pesos. Sa kabilugan 1.3 milyones na magurang kan senior high school ang nagresibi nin 5.2 bilyones pesos sa bagong ayuda program. Ang distribusyon kan ayuda madurar sagkod ngunyan na aldaw. Sinaangatanin kasong money laundering sa Department of Justice sina dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, Cassandra Leong asin iba pang mga naiimbweltong incorporators. Kasuhapon, Agosto 30, kaibahan sa nasaangatanin kaso ang mga tauhan kan National Bureau of Investigation o NBI, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, asin Anti-Money Laundering Council o AMLC. Apwera kaini si Guo asin Ong, kaibahan man sa sinaangatanin kaso ang incorporators kan Hongsheng Gaming Technology, Baofu Land Development Incorporation, as in Zun Yuan Technology. Sigun sa NBI, sakop kan investigasyon ang link na may koneksyon sa pag-ultanan kan bank accounts ni Guo asin kan mga shell companies kung saan nagbabayad ini nin mga utilities asin kuryente kan mga Pogo Hub, siring man ang bilyon-bilyon na kantidad kan mga transaksyon sa nagkapirang mga bank accounts asin asset ni Guo, kaibahan na ang mga propriedades kan sa iyang pamilya asin mga kumpanya nin Pogo poon ka na 2019 sagkod ngunya na taon. Mas papakusugun pangunyan kan Philippine National Police Drug Enforcement Group ang sendang pagbantay kontra sa illegal na droga. Sigun kay PNP DEG Chief Police Brigadier General Eliasar Mata na
Nanotaran ninda na kada Kapaskuhan asin harani ang eleksyon naglalangkaw ang supply asin demand sa mga illegal na droga. Base sa sendang informante, may mga malaog pang illegal na droga sa nasyon asin posible ining magamit ka nagkaparang politiko para punduhan ang sendang kampanya sa eleksyon. Ibinulgar niya na may pigbabantayan sendang nagkaparang local executive sa mga probinsya na involto sa distribution in Cebu sa sendang nasasakupan na lugar. Alagad, dahil nagtaon ng karagdagan na detalye pero sinabi ni Mata na may listahan ang pidig kan mga politiko o mga alkalde na involto digdi. Pinuuna kan Sandigan Bayan ang padagos sa o pagdangog sa kasong graft na isinaangat kontra kina dating Department of Health Secretary Francisco Duque III asin dating Procurement Service, Department of Budget and Management o PSDBM, Yusek Lloyd Christopher Lau may kinaaraman sa maanumalyang pagbalyo nin multi-billion pesos na kantidad nin pondo para sa pagbakal nin COVID-19 medical supplies as in equipment. Ini matapos na na-refer kasuhapon ang kaso sa First Division kan Anti-Graft Court na iyo ang madeterminar kung may probable cause para tugutan ang pag-issue nin arrest order kontra sa duwang akusado. Magigirumduman na naging subject kan investigasyon kan ombudsman sina Duque asin Lau matapos magsumitir nin reklamo sina Senator Risa Hontiveros asin dating Senator Richard Gordon kan Mayo 8. Tinauan doon kan mga senador na dapat ang Bids and Awards Committee kan DOH ang nagbakal sana kan mga kinakaipuhan ng mga supply para masimbagan ang COVID-19 pandemic na dai nagdedepende sa PSDBM para dai na mapatawan nin 1.65 billion pesos na service fee kan PSDBM. Enot kaini nagsumitir ang ombudsman nin graft charges laban kina Duque asin Lau kan Martes na ipinaluwas kasuhapon. Base sa criminal information na isinumitir kan Sandigan Bayan, nakapalaman na illegal asin daing basihan ang pagbalyo kan DOH nin 41 billion pesos na pondo sa PSDBM na kasuguan kan pandemya. Matapos ang anam na aldaw na operasyon, nasa 40 sa 50% pa sana ang nararakisan lugar kan Philippine National Police sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Sigun kay PNP Public Information Officer Police Colonel Jean Fajardo, dakulang marahay ang KOJC compound na pagtataguan kan puganting si Pastor Apollo Kibuloy. Nasa 30 hektaryas ang hiwas kan KOJC compound as igwapang underground facilities. Sa ngunyan, sinabi ni Fajardo na nagpapadagos ang inspection ninda sa mga estruktura kung saan igwasindang nadedetect na mga sign of human life. Mantenido man ang tiwala kan PNP na nasa loob pamanggiraray kan KOJC compound si Kibuloy asin ang mga kapwa akusado kaini. Pigdesignar bilang number 2 man o officer in charge kan Philippine National Police o PNP, si Police Lieutenant General Michael John Dubria. Base sa General Order na niluwas kan Directorate for Personnel and Records Management, pigdesignar bilang officer in charge o PNP Deputy Chief for Administration o DCA si Dubria. Ini matapos na magretiro kan Sabado si Police Lieutenant General Emmanuel Peralta na dating may pogol kan DCA matapos maabot ang mandatory retirement age na 56 anyos. Bago naging OIC si Dubria ang number 3 man kan PNP o Deputy Chief for Operations Philippine National Police. Mientras napiglinaw man ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na mantang OIC kan DCA si Dubria, mapogol pa man giraray ini kan pwesto bilang Deputy Chief for Operations. Bareta hali sa ibang nasyon, gadaan ang nasa 28 katao sa maywasan na pagbabaha sa Gujarat, India. Dalan sa insidente, sobra 24,000 katao ang napig-evakwar. Nagresulta ang nagkaparang aldaw na pag-uran sa pagsupay ka nagkaparang mga salog asin water reservoir. Nagkunduk naman ang mga soldados kan India ni Relief and Rescue Operation sa mga lugar na binaha.
Deklarado kan gobyerno ang high alert dalan sa pigdalauman na sagkod sa mga masunod na aldaw, makulpa ang makusog na pag-uran. Baretang Sports, pinasupgan kan Blackwater ang Barangay Ginebra sa score na 95-88 sa nagpapadagos na PBA Governors Cup sa Kawat na Ginibo sa Ninoy Aquino Stadium sa Manila. Nangenot sa paggana kan Blackwater si George King na nagrehistro nin 33 points as 19 na rebounds. Inumaw man ni Blackwater coach Jeff Carriaso ang sa iyang mga players dahil sa naging matindi ang naginibong pagkawat. Ultimong dinaog kan Blackwater ang Ginebra kan nakaaging 5 taon sa score na 108-107. Nasayang man ang nagibong 37 points ni Justin Brownlee, 17 points kay Japet Aguilar as in 10 points ni RJ Abarientos para sa Ginebra. Ultimo sa detalles kang Bareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Diyos marhay na pagkagapos sa mga taga-DCDB. Ininang sa tuyang latest update na kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabago ang alas 3 kang madaling araw. Ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 695 km sirangang kang Butuan City, Agustan del Norte. O ito pa ay nasa distansyang 1,020 km sur sirangang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 8.5 degrees north, 131.8 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mataas man ang tsansa na mabilog bilang isang bagyo sa masunod na aldaw o masunod na semana. Mantang hindi pong low pressure area ay di man piglalauman na malandfall sa namang parte kang Katipulan. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakaka-apekto sa sulmopang parte kang Surkang Luzon, sa Kabisaya at sa Kabisayaan. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol, tulad ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na halisa sur sulnopan sagkod sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang abuat ng temperatura tigil-umang poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:34 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:57 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live, Halipio West, Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newspace, Ronald Baldo sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Seriman Pag-asa. Kami po ang nagatudkan, Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peral, nagsasabing salamat po kan sa inyong pag-antabay. Happy Fiesta, Barangay Puro. Pagkong taga Puro ka, Ronald? Dap-dap nga ako. Si Mrs. nga yun, taga Puro. Barangay Malabog. Fiesta ngunyan. And of course, Barangay Tagas sa Daraga. Patinaan mga barangay na ang Patron San Ramon Nonato. Fiesta ngunyan. Napulong kimado duman na rin. Mientras tanto, masunod na po ang Radio Klinika. Pagriba si Dr. M. Mabalos. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. An hapon, masunod na